Live Faima Faizaka Tini yang Talpir Zak Talkipir Kau Faya Kau tahu Zarati Khorok Safai Ka Live Khorok Nei Hello Ani Khorang Kaham Kare Khanajak Ang Saimai Yang Dongka Kisanoro Comment Khlai Sadi Ani Khorang Kheda Khanajak Hambai Ang tahu ke sini kami ni railway track sang berai dong railway track abo kaisa sini berai jana lama jeng orono sari phaikan ke berai layo talbo pirjak yang naidi bentang katal ek tal pirjak tal ke pir moro comment khlai je sungna musung sungi mano ang reply renai comment ni ani kami hingkai an kami bumung engkha don sora debano para ambas saw kelayo ambas ni bisingo norok real hero sopon debar mahani khana boni kami nobo nai tal pirjak kaham no tongo ang belai khe kaham no last 3-4 months sekang ani kisa sak saya tongmani kisa kidney stone nangai ani sak hamya tongmani tau hingkai kisa kaham no nai sini kami busuk naithok abo hingkai pungkhirai ni kami naithoi tongkhaulei nai dian kami busuk naithok oi ang kisa tuition rok cherai rok no kami bo tuition rok phurungmani bagui ang video rok snamani anthani time kwrwi wngwi tongmani like phung tei sairik no ang tuition phurungo cherai rok no aboni bagui ani thani jora belai khe kwrwing tongmani aboni bagui ang video rok snammai ang tongmani phiya tabuk hingkai ang yakarwi rwkha cherai rok no phurungdiya hingke aboni bagui tabuk haino hai o man ni last phaising rok no video mani mannai tabuk hingkai kisa ang busy hayeng tongkha tam hingke chini kami chini church o next Friday next Saturday Sunday program tongo women's service seminar tongo saboni bagui kisa samung rok bango aboni bagui ang joramani ang tongkha video snamani next week ni simi ang start khainai video snamani sonorok daktini katal video nogui mannai tubonai daktini video tubi phainai ang bara nongkhe ma sada mana ang bujiliya nok ni kokda saka na tabuk ang berai tongmani kokda saka turuk monak wngwi phaio monak wngkha hingkai ani mwkhang nukjak lekha andar gundrang thangnai yang tal pirjakni bagui si naidio tal naithok khe pirwi tongkha yang phaising hingkai ambassa station abo bai 2 kilometer rok wngna chini kami ni simi yang phaising hingkai o hatai norok tungmani abo wngkha hathai berem eba Atharamura abo wngkha Atharamura hathai abo par wngkha hingkai no mungia kami yes mungia kami abo par wngkhai no
सारि गाहाम सानजा गाहाम दारा बिउ फुनुंदि tabuk je live ongi tongmani view da ang bhaike phunuknai ang saimia setting rok ang asuk setting saimia boro thangui ang tabuk je live phaimani view bhaike phunuknai ang roingya sorry yang tola phaising hingkai sini kamini lama ubo oro hingke sini kamini market rangsak tuisa hati o market yang tola phaising oron simi sugjora bebak market mamang phalnok rok pia sini kamini lama hingke asuk hamthaya it's soiling si lama rok kaham nyata dara tayai sa sidi dara pisang kirai kok sadi hello welcome to my channel welcome to my channel sari kaham jotono o konai diani kami busuk sinai tong do kata sari fishing aha belai ke fai kaham tabuk live phane rokno ani channel earning belai luong khatabuk tamke video rojagya video ruma olobo ani asuk views thanglia aini hai so aboni bagai earning belai khelu norok jara youtube ni kisa saiman rok bujinai $100 wngkhang kaisi rang phaio do piani bo $100 wngna bagai komse kom 2-3 month nango $100 wngna bagai so aboni bagai tabuk bai hingkai 4-5 month wngkha pia $100 wngyaku $100 wngmani bahut tongkhu tabuk jora tui $100 wngmani bahut tongkhu oman no je update wngmani saimankha $48 si 4 month hayang dongkha $48 si only hingke $100 wngmani teibo tongkhu 50% phane wngyaku ta so aboni bagai earning belai khailu ani tabuk earning mungsa kwrwi phaiya kwrwi hayang dongkha ekdom chini nok phaisingo electricity ba kwrwi charge ba kwrwi ani yo pungkirai rapper yeah norok namusung sungdia no de namusung sungde ang sanai bebak no norok ni bebak question ni answer naya okay sungde je namusung tabuk hingke maising phaikaba 5ta hingkano 5ta tam hingkano sanja monak thango 5:30 rok hingkai to hor nang thangka hini mano tabuk no kunai de hor wngma haising thangka sanja monak kha so hor wngnai kha tabuk time hingke to 5ta 7 haban hor wngma naithokma ha kha khlaio oro joto kaham no wngbai na kaham kwrwng no tongbai na
हाँ जोंबाय दै Pongkiraiya. Pongkirai is very dangerous. Too much dangerous. Very, very danger. Pongkirai is very danger. हाँ Pongkirai खौरां खालामनानै थाङाखै टटरा साव टटरा आं पंखिरानि खौरां खालायखांखै 1 weekसो कुसुकना नांगौ बेलायखाय स माने ओ टटरानि अरो अमानसे टटरा बोलैखनि आरो जों अरो बेलायखाय फानरना नांगौ ओंखाय सावटा बायथागौ ओंखाय मोनाखैसो थांखानायनि Menanti boni nago menanti nago menanti hingga menanti nago tuh an lo dia menanti tabuk tuh trending go kaila bari rogni cholibai tango sini Tripurani khoroksa artist mungsalia ta mention khailia congratulations khlaibono belai khlai kaham samung khama bagaita ahaino ta sini borok kisa sakao kabai ka hangkai sakni borokno nukliya mahai kai sakni borok nukliya sini Tripura ba karibai kara nai sela kaham rok sini Tripura kabangma educated Tiprasa kabangma educated Tiprasa tongo kaham pia borokni mokolo hangkai tamnai qualifying ya hema tongta qualifying ya na sini Tiprasa chela rok desu educated ang phano desu sijak nuk jak phano borokni mokolo qualifying ya ta that's why borok tai kubun hani borok bai khlai nukhung khana nango abo saka hangkai tamhnai boini life boini icha mahai sawai bung salap kerika sini borok no sakangkai sudu जों ससियेल मिडियाआव जों सालायजागानो फैया मोनसे सालायजाक मोनकरै जोंनि बर' मनिसंखै सामा बाय सालायजाक मोनफायगांखै सि सावै लाब दङ सामाया गोलाव मोनसे सालायजाक मोनफायगांखै मोनसा लाब करै I am fine. I am very fine. I am fantastic. Dalai monagi thangka o tal pirma bagi sini se kisisa kaka se monak khana ran mukhang sin nugerliya kaham kai ses mukhang nugerliya ani baskang lo light kari hingga ba flashlight dok kekot yang kaisang hingga kisah light abangko hello Jacob hello good evening Jacob bahai tong well no last ani June da July talo sakhamya ang mani no kisa sanai no rokno share khlainai like July mando ani sakhamya angkha hospital klaika salnui haima tongkha ang kidney stone angkha sabanbagi hospital salnui ma tongkha hingkai ang discharge Saturday ke Sunday o next day hingkai no
tini discharge tini suti man kangkai khana hai sal sande hinga no ani o subsidio ni exam sa khami apon thangai mar khaisi haifano phailiya ta bom mong rok saina rok ma hingkai kuno preparation naman si jora kari kha hospital ro klai tongi kha so haifano kaham number phaika haifano just list of phailiya haisi tabo hingkai to ani sak motamuti kaham korong no hamya ya tabo khet kaham no sak rok so so abono norok ni thani ang sana musung norok naisingi tongdi video phai tongo dati no kisa wait khairi ta ang video call khlaijak belai khlai 20 minute layo 30 minute dokhai songo so belai ke video call obo time nangnai kisa so norok kisa wait khlai di naisingdi ang chai toknai try khlainai belai ke funny khlainani dialogues rok funny khlainani ang chai toknai so just norok ni support nanga sukse and tabo hingkai kisa ani views rok kom ongoi tongkha so norok video rok share khlailai di and rewatch khaidi to isa norok naifidi naijak phano and bwskango ang video tubonai so norok video nobo norok naisingi tongdi phaima yaglo norok share khlailai di norok ni family members bai norok ni friends bai abrok bai so asukno norok naisingi tongna bagi ang koinai jotono kaham khe tonglai di jotono hambai sanja kaham haikhe live asukno paisinai sanja mona kha ani makhang bo nukjakliya so jotono hambai.